Oh, baru minggu patang dek taranak naiak. Kalau taranak ni susah. Bang, cubo abang manyampean di siko. Nyo baro ko bako nyo caliak yang abang sampean tu. Baro ko damamnyo kini ado sebab akibat. Yang sebab akibat tu baa? Kaba kecek urang taranak ndak naiak baro ko. Minggu patang. Di acara Sempor. Acara Sempor. Jadi mungkin dek itu damam kali. Iyo, iyo, iyo. Kalau urang paburu ko kan, taranak ko kan, yo buliah dikatoan sagala-gala lah. Eh, galanggang mah, Bang. Yo. Galanggang tu talatak go diri situ mah. Iyo, itu mangkonyo. Kadang-kadang memang ado yo bisa mandamam ni yo. Mandamam lah baru ko kini. Eh, cuman gitu, Bang. Dek karano abang bersahabat leh, lua dalam, lua Porbi jo di Porbi jo Bang Baro. Tolonglah namonyo Bang sabagai kawan, doakan supayo kawan abang tu capek pulih. Inyo payah lo didoaan deh, kalau didoaan nyo marengkang lo beko. Nyo dilanyau ajo awak ko sado eh. Eh, tantu orang KRC gitu bisuak malam. Hah? Kalau inyo ndak sehat. Oh, iyo lo, ya. Ha, tapi awak kan pengumuman secara publik ucapan terima kasih dari Porbi Jabar kepada dunsanak. Iyo, mudah-mudahan sehat lah capek kan. Kalau masalah taranak tu, kalau misalnya kurang apo, ganti baliak, ya kan. Kalau caliak lah di awak RBP tu. Di RBP, tapi judul lah, nyo cari sampai batamu, nyo kisai sampai basuo. Indak tapek di RBP nan merah gini, nyo tibon putiah. Ah, itu. Ko sadang manunggu gini mah, Bang. Ya, itu mangko, kalau di awak nan RBP itu tu lain lo kelas itu. Itu kelebihannya. Patang ko kan inyo kan disuruh gas, eh. Gas! Jadi gas eh taranak urang. Jadi langsung dicampakan eh taranak tu gini. Ndaknyo, kalau ndak ka nyaman kito dinyo, Bang, ka manyeso lo ka diri jo batin. Ya. Sasuai sikap RBP tu dek awak. Ah, iyo tu. Jan sampai pamenan manyeso diri. Itu mangko, awak baru ko jan sampai mandamam nah, yo kan. Mungkin efek itu ado juo. Kalau misalnya mandamam, kalau ingin mengikuti RBP, buliah juo. Kalau RBP kini ko, kalau ibarat Bisa ndak ikutin RBP? Kalau mandamam awak dek ko, buang iko, cari yang ingin manyanangkan awak. Kalau RBP, kalau ibarat klub kini ko, Bang, marombak abis nampak. RBP yo. Marombak abis. Kini. Striker-nyo rombak, ya, back-nyo rombak. Perang kaji kini tako yang katinggal. Kebaranian itu RBP itu sinan. Itu ibarat pelatih ko, yo mana, langsuangnyo istilahnyo ambil sikap. Ambil sikap langsung apapun yang terjadi, ambil sikap. Sebab kini, Bang, dengan gaya baru sesuai yang kito bahas, gaya baru, tren baru, tahun baru, persaingan di Porbi ko semakin ketat. Ketat kini, ya. Ya, ketat. Semakin ketat. Basalam ke lah Bang jo Bang Baro tu lu. Ha, tu mah deh. Berkunjung ke rumah Baro, dia lagi sakit. Iya, karena efek buruan kemarin. Ya, buru minggu kemarin, ya kan? Iya. Anak kurang main lah daripada biasanya. Jadi mendingin badan. Iya, karena melihat ternak 93 sama 511 kali. Iya, taranak baduya sama salah satunya mungkin itu. Iya. Kayaknya buruan ini efeknya berbahaya ya, Bang, ya. Inilah Bang Baro DKI. Ndak ado biaso Baro DKI ko mandamam sasudah baburu marenten deh, Bang. Kini mandamam jo babayu efek. Babayu efek. Dia wak cameh lo, wak, kan itu. Koordinator lapangan beko ndak ado. Cuma ko di silau kini kamari. Iya. Baa situasi damam ko apo, kiro bantuak e iyo kan ada itu. Gara-gara anu tu. Efek taranak ndak kurang main ko. Tapi agak pucek nampak Bang Baro ko ndak? Aduh. Ado pucek. Emang iyo mandingin badan. Babayu sakali marenten ko nak. Soalnya basalam tadi taraso angek badan ni. Dia angek panas dingin. Apo ya? Babayu anu marenten ko nampak nak, Bang. Bisa mandamam dek juo. Urang lah anu di. Lah ingin jadi yang terbaik di Porbi Jabar ini. Betul, betul, betul. Siapa ternak yang terbaik? Iya, sebab Baro ko pado maso dulu jo anunyo ko, nyo, beliau pemain utamanyo di Porbi Jabar ko, Bang. Jadi kini muncul bibit-bibit terbaru. Nah, nyo agak cameh kini. Iya. Mancaliak muncul bibit-bibit yang baru. Nyo lah mulai galau, ya kan. Di sinan beban tu barek kali, sampai mandamam model kini ko. Iko harusnyo caliak di Bang Pen ko, Bang. Di Bang Bagindo ko. Iyo, mah harus caliak, ya kan. Iya. Soalnyo samo 511 tu konco arek kawan karek. Nah, kan itu. Yang limo sabaleh ko kini, Bang. Merek ko lah bapajaleh lo jo tanco baru nampak, jo lah makin manggilo nampak. Iyo, tu taranak baduya, lah ado anunyo, lah ado, apo namonyo ko, hak patennyo lah ado. Iya. Taranak. Jadi, hah? Biaso Romo Saleh coret pakai tangan tu. Ka, kini ndak lah, Bang. Oh, kini lah baukia elok-elok Romo Saleh tu, Bang. Lah baukia elok-elok. Lah baukir baik-baik Romo Saleh tu bapajale kini. Iya. Cuman kini yang Bang Hendra Paris ko bagaknyo cuman di grup nampaknyo. Muncul ndak ado deh. Paris itu ndak anu lah. Iya. Ndak malawan Paris. Jadi Bang Paris ko, Bang. Nyo barani dalam grupnyo. Iya, burgan-burgan di dalam lah. Dalam grup. Cuman inyo hadir ke lapangan basamo jo kito ndak ado. Tapi mungkin untuk bulan-bulan depan mungkin lah tampil aja lah. Caliak dulunyo, Bang, belum bisa dipercaya. Lagi belum ado nan apo kato. Kalau indak taranaknyo yang kurang rancak, Bang, berarti memang nyali lapangannyo ndak ado. Ah, mungkin. Yang biasonyo yang abang ketahui, Bang Paris ko main dalam-dalam pakai autan yo baburu ko apo indak? Biaso pakai autan. Itulah. Kalau mancaliak situasi perkembangan dunia perburuan di Porbi Jabar, akhirnyo tertarik untuk marenten. Batua, batua. Nah, jadi kini malah marenten. Jadi mungkin taranak marenten tu lun punyo atau lun dapek atau baa. Nah, jadi kini ko, yo lah ilang-ilang timbul lah, kan, kadang timbul, kadang ilang. Nah, itu. Nah, nyo sebab kalau untuk ka Jabar kini, Bang Paris, kalau nyo pason dirinyo, nyo memang taserak bare, Bang. Oh, digunda urang. Nyo lah. Karano muncuangnyo jahek. Lawan, ha, itu. Jadi muncuangnyo tu yang mambayar. Nah, nyo muncuangnyo jahek dekek kawan-kawan yang lain tu. Iya. Jadi, kalau nyo seandainyo tampil, nyo dipagundaan urang. Iya. Badan liau tu kadang bisa kampi dekek nan, dekek nan rami. Dikeroyok urang, nyo kalau kayu nyo ka Jabar dikeroyok. Iya. Inyo situ lo di komennyo tu ndak, tu nyo bagak tu, sudah tu nyilang lah tu kalau lah banyak kalua. Nyilang timbul tu. Jadi, nampaknyo, Bang, memang babayo efek. Tapi inyo model ko mah, baru DKI ko nyo levelnyo memang 963 samo limo sabaleh ko lo level ko. Nyo samo-samo tuo ko. Iya, iya. Ah, pemain-pemain tuo ko. Kalau nan mudo tu samo nan mudo lo. Iya. Tapi baru DKI memang agak babayo 963 ko mamepetnyo jo limo sabaleh. Jadi, awak kan, itulah bakawan-kawan. Model seperti itulah awak bakawan-kawan, Di. Jadi, biarpun awak bersaing masalah ternak, cuman kalau sakik, awak cameh juo. Iya, tetap awak kunjungi lah. Tapi lah, mungkin sakik ko lah tabayang dek awak ko kanai apo, ya kan? Iya. Ah, mungkin lah tabayang dek awak sakik ko. Iya, iya, iya. Awak ndak ingin lo mengkemukakan itu, ndak mungkin lah. Ndak mungkin. Yang jaleh sakik dikunjungi. Ah, dikunjungi, tetap dikunjungi. Tapi mudah-mudahan malam pagi sehat, Bang, awak ka RC. Ah, iya, sehat. Masalahnyo, apo, Bang Eri? Kita menyampaikan secara publik ucapan terima kasih kito kapado dunsanak-dunsanak kito yang hadir ka Porbi Jabar kemarin. Mudah-mudahan malam bisuak Bang Baro sehat. Insyaallah. Itulah, lah kalua dek. Asa ndak, balen ndak ka kalua palua, langsuang tapacuik mah. Kini dalam perhitungan 963 jo limo sabaleh ko. Minta tolong dia, dia. Dek Sandi tibo jo. Jadi Sampoerna Mild duo bungkuih ya. Alah kalua palua dek ya. Jadi, Bang Baro, abang sebagai yang dituokan di Porbi Jabar, menurut abang, baa rasa semangat kito di buruan kini ateh namo Porbi Jabar? Larutan kaleng untuk ayah dia tu. Kalau kini di masalah bagibu-gibu kini. Berarti lah ndak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Lah buliah dikato lah ndak. Lah lua-lua, lah indak Jabar. Batua, batua. Ah, ko Pendi. Pendi ko lah, sawaktu abang sakik sajak hari Minggu lah ado kamari mangunjungi abang kah? Lah ado, deh. Kami tetanggaan. Ah, iyo, tetangga ndak bacaliak tu samo je zong jadi, ya. Nyo mah tembus pandang, Bang, nampak kami je. Kecek awak, Bang Karim. Nah. Pendi ko yang ka kanai damam langsuang sasudah pulang baburu tu mah. Nyo mental agak kuaik juo, jadi. Karano mungkin dek darah mudo. Darah mudo. Sementaro kalau diitung-itung, inyo labiah anu pado Bang Baro. Yo, bayanglah tu, urang baabih ado, eh. Bang Baro masih sampai ka lewat pondok. Iyo. Tapi Bang Baro mungkin dek faktor umua mah baliau yang kanai jadi, iyo, mandamam jadi. Iyo. Mental itu tadi lah mulai kurang. Jadi pikiran iyo. Jadi pikiran. Yang seharusnyo ko babayo kini ko. Nyo limo sabaleh jo 963 yang buek Baro damam ko kini, Bang. Yang lain ndak lo ka mampangaruhi tu doh. Ndak ado taranak Baro tu, ndak pernah nan agak tu. Ndak pernah ado kan? Pernah, itu yang tajadi tu. Sementaro kini yang kawan Porbi Jabar sadang manggebu-gebu di Marenten. Buliah di hari galanggang bana tua ko taserak. Hari balai kudo parangai, Bang. Iyo. Hah? Kalau lah ribalai kudo baparangai, Bang, ko nan babayo buek. Iya, itulah. Bisa mandamam nan punyo dinyo. Tua galanggang ko kan babayo. Ndak pernah-pernah si nan duo tu, nan model tu. Di ma main ganggang lah, tak pernah. Sakik nan ado ulah, iko sehat sado. Istirahat zaman itu 963 alun ado baburu, limo sabaleh wakatu itu, cuman di dalam alun model kini marenteng. Dah sebab aja dah. Tanyato lah mulai 963 jo limo sabaleh, baru di sinan nyo baparangai kudo. Dulu. Iya, betul ya tu. Kini entah ado nan mudo-mudo tampil tu, ai. Mungkin bisa jadi. Tapi tetap tu jadi motivasi mah, jadi penyemangat tu mah. Sama awak. Kegagalan tu, bah, namanya kecil. Oh, motivasi. Motivasi tu, bah. Sa motivasi. Kegagalan itu sukses yang tertunda. Batua. Kurang batambah umpang basisik tu mah, Bang. Caliak lah deh, Bang. So, kalau ndak ado kegagalan, ndak ado semangat, Bang. Batua. Itu salah satunya. Kegagalan di dalam hidup, di dunia apapun, kegagalan itu adalah ilmu. Betul, betul, betul. Jadi kegagalan itu arti katanya sukses yang tertunda. Sebagai motivasi. Nah, motivasi untuk hidup ke lebih baik lagi ke depan, kan. Tapi untuk hari Minggu kini kito ado anu kan, Bang? Ado sawahnyo saketek-saketek untuk latihan kito basamo kan? Oh, ya, banyak. Kito harus banyak latihan kini, Purbi Jabar, Bang. Harus banyak latihan. Iya. Tetap kito nyap-nyap yang latihan tetap. Mana Rutan? Coba cari Rutan dulu satu. Masalah ini. Masalah. Masalah. Pak minum itu, Cik. Alah, lah, minum. Langsung aja sehat nih, dong. RBP tu ka paralu lo, Bang, gasok kulik, Bang, ado yang ngek atau damam ndak? Ndak. Ini mentalnya darah yang sifat. Darah warna nan jantan, pakek darah. Kalau RBP tambah jago, urang tambah dilayani, kan? Nah, itu. Ah, tu bunyi. Ah, tu bunyi. Di ma lah nyo ka damam. Kalau lamah salayang, fisik, kanai pulang baburu. Kanai, ya. Mandingin lansuang, ya, Bang? Lansuang. Ini kan ndak. Nyo makin kanai, nyo makin manggilo. Iyo. Itu tipe, ya. Rasanya terbit. Bang Baro, Bang Baro ko kanai, Bang, dek gara-gara nan baru muncul lansuang manggebu ko, asinan lansuang kanai. Kini, iyolah lansuang sehat kini lansuang ya kanai bantuak itu tu ya. Lansuang palua kalua. Lebih terbit, ya. Tambah. Kalau lah lansuang ndak ka saba manunggu hari Minggu lo kado.